2014 on... Stop! Ei ole separatisti, aga rahu! Pista, rahu! Aasta kõige kõvema paugutaja auhinna anname üle ainult meie! Sina selleks saab, mis sa teinud oleks? Mis teinud? Okei, teeme nii. Kõne mais, nais, mees, raad ja hääb. Ei jõuda ära. Kõne aasta nais saab tüüd. Ära. Parim teleseri oli näitleja. See oli ära. Suimukõne ajakirjanikule. Peetkõnult. See oli ära. Okei. See paistab läbi. Alles aasta tagasi see võib aset leidis. Kui lõpetasin meelelahutajate maratoni, küll mitte viimasena, aga siiski vaid naerutajana. Olin isegi hämmingus, millise tohutu meelelahutusliku arengu tunnistajaks te kõik peate olema. Ma tahaksin tänada kõiki oma sugulasi, sõpru, kes oma magamata ööde ja tuhandete häältega võitsid abinuks selle hauhinnaga mu karjääri päästa. Aitäh! Hääletajad. Tänu teie oli neid kokku 175 000 häält.